Cilik. Jauh dia. Agak kabut situ. Ah, hilang. Jauh dia dah. Aduh. Berangkat di hari Lebaran, Lebaran Haji. Sepi, orang jualan.